Baran Yalçınkaya ji Amedê li gel me ye mê behsa civîna doh ya komisyonê bikin. Birêz Yalçınkaya dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez nizanim ez dibêjim Kurdiya te jî ne xerabe ne wisa? Çok seviyem pek yeterli değil konuşmaya. من ناکه از فر دبم بس حتی نه نوی آسته کز باخفم. ترکی باخفی و هفکارین ما ورگرینن. در وی کوملیا و چند کوملیین دنیین جوانان دوه ده جوینه ده آماده بون؟ Yanılmıyorsam 4 tane. از نغلط بم 4 کوملیین جوانان باشتار بون. همی کرد بون؟ تگوا و Hayır, yalnız نه hayır, yalnızca تنه yok, hayır. نه نه Zaten biz de kendimizi Kürt Derneği olarak adlandırmasak da genel ام جی هر چه قسم نبجنم کومله که کردن faaliyet yürütüyoruz. ام لروجلات ترکیه چالاکی خود کن ل کوملین جوانین آنادولیه جی خباتان لودره دیکن لودره بگشتی çalışmalar yapan bir ekip. کوملین کل تواهی ترکیه دخابتی باران ده جوینه ده و بحثا چکرد راپورا و ده کیجان خالین بالکش هبون کو ام جه تماشوان خوره بحث بکن؟ Biz ilk olarak ما دسپیکه şu aşamadan girdik. ما بحث ve قناغه کر Özellikle Kürt به تایبتی جوانین کرد جه سال نودی حتی ایرو ilerisinde duran bir sosyolojik değişim. yani گوهرینه که سوسیولوژیک در باسکرین کل پی سیاسته بود ما بحث و پیواژوی کرد و گوهرینه کرد ما گفت که اف گوهرین دویج سازیا سیاست جوی کته بگهجه Mevcut sürecin و جبو بردامیا پیواژوی چاره سریه که ریاخای راست بچاره پیشنیار او گوهرتنا کو ود راپور دجی بحث کریه کو دناوا گنجن کرد چه بویا پشتی سال نوتی چیه او گوهرتن گنجن کرد نها چه دخوازن؟ özellikle Türkiye به تایبتی جوانان کرد ترکیه زیاده تندو توجان رادیکالن و پولیتیکن olaylarının siyasi getirisine inanan و بویه که باور دکن که دهاتن تندو توجیه با سیاست هیا لید چند سالن داویده ادی افتش نمایه سالن داویده هر اف جوان بر به باجارا بجهد بن و آستوانی خواندن بلند به و قد جیانا باجاران دا بجید بن و هلوستا وان دوگهره و ادی میلوانی با تندو توجیه کمتر دبه. Ekonomik sermayesinin genişlemesini kastetmiyorum. از وداره بحثا یعنی چینا ناوی نکو یعنی روشوانی آبوری باش دبه از بحثا سرمایه جواکی جی دیکم یاوان ادی جوانین کرد دخوازن که ریا سیاست دموکراتیک و به ادی دخوازن که برای وقت رادیکال بناو دیگر ندی دبینیم که نه رادیکاله وقت مینک ما بحث زمان دایی که کرد ملوه داره گفت که دایی که کرد لکومیسیون خواست که به زمان دایی که باخفه زمان خواه باخفه و افتش آلی کمیسیون و ها رد کردن لی ما گفت که افتش ادینال گور سوسیولوژی و جواکا نویا ترکیه و اف رفلکس که ترکیه بریه و ما پشتراجی گفت که اف جوان به تایبتی به گیشتنا چینا ناوین و باجاروانیه و ادی بونه اکتورک سیاسی و که کام ببجن صلاح الدین دمرتاش
em dikarin mînak nîşan bidin pêvajoya çareseriya pêvajoya yekem da me 2013 û 15 da ku em polîtîze bûn di wê demê de me dît ku wê demê Selahattin Demirtaş aktorekî serekî bûya demê bû ku ji bo me ciwanan modelek bû ما گوت کو سربست بردان وی جی دل بو پیواژه باشتر ببد دمانو دا جبر کومله که وهیه هونج بو آشتی کار دکن روشا آلوز شر و پفچون باندوره که چاوال سر گنجان کریه دوان سالین در باس بویده و اگر آشتی یک چه ببه و روشا گنجان چاوا وره گوهرتن بدیتناوه Özellikle بتایبەتی çözüm süreci, 15'te sona eren çözüm süreci pêvajoya çareseriye ku 2015 da bi dawî bû bi taybetî li Tirkiye guherîneka rejîmê em dikarin li Tirkiye bibêjin ku li Tirkiye çêbû û di encamaka wê da yanî netewperwerestiyeka tund çêbû û siyaseta polîtîkaya ewlehiyê hate cîbicîkirin û bavêdekê bandoreka zêde li civakê kir di 10 salên dawî de ew gotinên nefretê û nijadperestiya ku zêde bû bi bi siyaseta Tirkiye re zêdetir eleqedar bû nêz peywendîdar bû em dikarin bibêjin ku ew jî bandoreka zêde li ciwanan kir ew ciwanê ku tund dît mejiyê wan da nebû mirov dikare bibêje ku kesên ku dikaribûn yanî ji bo nirxandina cîhanê nû mezin dibûn dikaribûn bi awayekî cuda dunya bina rixanda û ev gotinên polîtîk bandoreka zêde li van ciwanan kir û cudakarî di nav wan da çêkir bi awayekî giştî lê êdî em dikarin bêjin va pêvajoya aştiyê û pêvajoya ku dê piştî çekdanîna PKK derkeve holê dê tund û tûjî li pişt bimîne û êdî siyaseta demokratîk pêşkeve û dê ciwan ji vê yekê Sûdê bibînin divê êdî zêdetir saziyên sivîl li pêş bibin û atmosfereka ku gelekî spas birêz Baran Yalçınkaya endamê komeleya ciwanên aştiyê li Tirkiye tu ji Amedê mêvanê me bû zor spas.